ken mweseliada de wihsang. Ipwil en Koht wawahsang dipen sampah. Ire kaweid o, ngehi kak kasamwahnki sasi Pwuhk Sarawi o, me lahsang Korint keieu, irelaud 11, iretikitik 23 lel 24. Mie kak kasamwahnki sasi aramas koaros, pwehn kaulong sasi. Pwe padahk me I koasoiong kumwail, I alehsang rehn Kauno. Eri iet duwe: Kaun Sises ni mwohn e ketin pengpengla pwehn longolong oh koula, e ketikihda pilawa ehu, kaping kalahngankihong Koht, ketin ketikihpeseng pilawao, mahsanih: Iei werei met me I kihong kumwail, kumwail wia met ong ni kataman pei. Pil duwehte ni kansenlahn konoto, e ketikihda dahlen wain ehu, mahsanih: Dahlen wain wet, ih sapwellimen Koht inou kapw, me wiawihkihda rehtail. Ansou koaros me kumwail kin nim, kumwail pahn kin tamatamanki ie. Met wehwehki me ansou koaros me kumwail pahn tungoal pilawa wet oh nimenseng dahlen wain wet, kumwail kalohki koulahn Kauno lao lel e pahn ketin sapahldo. Eri, mehmen me kin tungoal sapwellimen Kauno pilawa de iang nim sapwellime dahlen wain ni ansou tiahk ehu me sohte wauneki Kauno, e pahn dipada ong kalep oh ntahn Kauno. Ih me e konehng emenemen kumwail koaros en kasawih pein ih oh mwuhr e ahpw pahn iang tungoal pilawa wet oh nim dahlen wet. Met me sohte kin wehwehki kahlepen Kauno, ni eh kin iang tungoal pilawa wet oh nim dahlen wet, e kin tungoal oh nimala kadeik ong pein ih. Emenemen en kasawihda pein ih. Duwen Kaun Sises, ni pwong me e ketin pengpengla pwehn longolong oh koula, e ketikihda pilawa ehu, kaping kalahngan Koht, ketin ketikihpeseng. Sasi kapw. Kalahngan maing Sises Koht Kaun kalahngan. Koht ni kapw. Koht kalahngan. Me kapkapwurehiong sampah koaros. Koht mwohn Sises Koht. Wia kapingla sang mwohn Sises. Seni nan kaping koaros. Me kihsone sapwung mwohn Sises. A sen kak wia kaudok a mehlel sapwung ni doadoahk sarawi me sarawi kene. Pwe se men peki komwi maing Sises Koht, komwi kak apwal kis, kamarainkin kis, me mehlel ketikihda sapwung ni limpoak kalahngan nan kis. Sen kak pwekada audaudkihda ni kupwur mwo. Kapwaiada ni kis, kasamwo rasehng koaros, sen kak pwekada doadoahk kesempwal wet. Sen kak wia mihmi ni omw Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Ale oh tungoale weren Sises noulahr ong kumwail. En wia met oh katikatimankin. En tungoale sapahl. Parisei kohdi pwured. Dahme mwein wet, iei sapwellimen Koht inou kapw, e wiawikidahr ntao. Pahr pak koaros me kumwail kin nim, kumwail en kin kasamwahnki mih. En menseng koaros. Parisei kohdi wain. Popohl en Kaun Sises Krais en ketin ieiang kumwail koaros. A se pil kihpene Kauno kalahngan 12, ire 1.